Ҳа ҳҭнықалақьи уи араионқәеи рҟынтә иқәырго агәамса амш 13 инаркны Аҟәа анхамҩа ҷыда аусбарҭа амашьынақәа рылагара иалагеит Гал араион ахь. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа арҭ амшқәа зегьы аицәажәарақәа мҩаԥигон ҳтәыла араионқәа рхадацәа рҿы, аамҭала агәамсам рыдыркыларазы. Ари ус имариоу зҵаарамызт, еилкаауп, ақалақь аҿы ус иара игәам, иара иҿы имазароуп аҭыԥ иахьигаша, аха Аҟәа ақалақь ишыжәбо еиԥш иҭҭәааны инхоит ауааԥсыра. Ара уаҳа ҽаџьара гарҭа амаӡам. Иааҳадгылеит абри азҵаара, ҳамӡбырада ԥсыхәа амамкәа. Убри аҟынтә абас иҳаӡбеит Гал араион ахь ақәгара. Иара Гал, уи дара Галаагьы рзы ибзиоуп, иззыбзиоу дара ргәам ус баша иқәрыжьуеит, избанзар техника рымаӡам, аха зегь акоуп, дара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, дара ҳажәа ҩбамтәыкәа ишаԥылаз, абри ҳҭагылазаашьа еилкааны. Иазгәаҭатәуп Гал араион Шьашьикәара ақыҭан агәамкажьырҭа 2000 шықәса рзы ишеиҿкааз. Иара иаҵанакуа адгьыл 2 гектарк еиҳаӡам. Иахьазы рхы иадырхәахьеит гектарк аҿынӡа. Агәамсам ус адгьыл иқәжьын, аҭыжааразы техникала иахьеиқәшәамыз иахҟьаны. Аҟәа ақалақь ахадеи сареи иаҳзеицыфеидоу аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала ашьҭахь, иҳәеит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Аҩыза аиқәшаҳаҭра дара Аҟәаа рыҵкьыс иаҳа ҳзыҳәан иаҳа иманшәалахеит. Аҟәаагь ҳахьрыхәоз ҳгәы иахәоит. Атехника ахьҳамамыз азыҳәан ҳгәамсам еизгарҭа ҟаны аурысцәа абра аҳәаахьчацәа ирымаз атехника ҳаҳәон. Абри иаҳзаарышьҭуан ҩымзрахь знык. Нас абри еизаҳгоз агәаман иҳамаз ажра ҟаны абрахь, ашьшьыҳәа убрахь иҭаҳаԥсон, ажра ишахәҭоу ажра миллионк еиҳаны ахарџь аҭахуп. Иара атехника ааугозар, аӡәы имхны ахә ушәозар ишахәҭоу. Аҟәа ақалақьи Гал араиони рхадацәа анеицәажәа ашьҭахь, Галтәи агәамкаԥсарҭа ҭырҵааит аспециалистцәеи аекологцәеи. Аҟәатәи агәамсам Гал араион аҿы аҭыԥ ақәҵара аекологиа ԥырхагаӡам ҳәа лкаа ҟаиҵеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа. Акызаҵәык агәамкаԥсарҭа хкаатәуп, насгьы иргылатәуп агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ агәам назго амашьынақәа рзы. Аҭагылазаашьа шыҟоугьы абас ауп. Иасны исарҳәоит, Гал амшын иазааигәоуп 500 метра. Ари аекологиа иаԥырхагаӡам иҳәан. Исҳәар сҭахуп, амшын 500 метра иазааигәаӡам, амшын абас 15 километра бжьоуп иара агәамсам еизгарҭа ахьыҟоу. Анаҩсангьы иҟоуп абри изы аилкаара санитарно-защитная зона ҳәа абри агәамсам еизгарҭа. Убри ГОСТ-ла иаҳәозар, 500 метра еиҵамзароуп. Убригьы анормақәа ирҭагӡаны иҟаҵоуп. Иахьазы Галтәи агәам еизакырҭаҿы Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа атехника ықәыргыланы аусурақәа мҩаԥыргоит. Акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, арҭ аусқәа рымҩаԥгаразы хаҭалатәи анаплакқәа рҟынтәи қьырала иргаз амашьынақәагьы ыҟоуп. Агәамсам аҭаԥсаразы адгьыл ҭыржаауеит, аӡы ҭамтәарц уи акәша-мыкәша ажрақәа авыргоит. Уахь уназго амҩақәа дырҽеиуеит, макьаназы агәамкажьырҭаҿы иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгара хыркәшахаанӡа Аҟәантәи инаргахьоу џьарак ишьҭоуп. Ижәбо абыржәы ажра ажра иаҿу атехникагьы абри Аҟәатәи ҳколлегацәа иааргаз атехникоуп. Иҵегьы иахьа ҳазыԥшуп иара гусеница техника ҳәа иҟоу. Абри абра ажра ҟаҳҵоит ирҭбааны, ирҵауланы, абри ажра аҟны иҭаҳаԥсалоит агәамсам. Абри ажра аҭәра иҭәыз ахәҭа иаразнакы ихҩалахоит. Иҳәатәуп Аҟәа ақалақь 80 километр иалганы Галҟа агәам зго амашьынақәа рылагьы ишеиқәшәам Аҟәа акоммуналтә усбарҭа. Уи азы иаҭаху ахарџь маҷым. Уажәазы аусурақәа мҩаԥысуеит ҳа ҳҭнықалақь ахадара харџьала, иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада. Макьана ҳа ҳхарџьоуп, аха аԥыза-министр сақәиргәыӷит ацхыраара шҳаиҭо, абыржәы х-машьынак аахәара иҽазикит, иаарласны иаасхәоит х-машьынак иҳәеит, аха уи мацара азхаӡом, ара абылтәы рацәаны иагоит, нас ари атехника иаҳхәо улафахәы рыҭалатәуп иақәҳартәу ауааԥсыра, ари зегьы абиуџьет ианӡам, агәыӷра ҳамоуп ахаҵгылара ҳзыруеит ҳәа. Иазгәаҭатәуп, жәамш инареиҳаны ақалақь аҿы еизоз агәамсам ақалақьтә нхамҩа ҷыда ашҭаҿы ишышьҭарҵоз. Алашарбага аҳабла анхацәа акциа амҩаԥгара ианалага нахыс иқәгаз агәам 250 машьына иреиҳауп. Иахьазы ари азҵаара аамҭала акәзаргьы аӡбара алыршоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.